Já, Hafsteinn, það hlýtur að vera gaman að vera í Val í dag. Það er mjög gaman og eins og er þá erum við á toppnum og hérna það fer alltaf eftir í hvernig skaðleikurinn spilast en já, eins og er þá erum við á toppnum og hérna vonandi verðum við þar sem lengst bara. Spilaðu í fyrstu deildinni í fyrra, hvernig finnst þér svona muninn á úrvalsdeildinni og fyrstu deildinni? Það er alltaf vissulega mun hraðari leikur og hefur minni tíma til að athafna þig. Já, það er aðalega það og náttúrulega leikmenn eru tæknilega betri og hérna, það er erfiðara hérna, og hefur minni tíma á boltan. Og kemur snemma inn í síðasta leik og byrjað þennan leik og hérna, eru menn farin að hugsa eitthvað um uppdutt á einslagsliði? Hvað þar er? Eru menn farin að hugsa eitthvað um uppdutt á einslagsliði eftir svona fína framistöðu? Nei, ég er nú ekkert búin að hugsa um það. Þannig að ég alltaf stemt að því sko, en ég meina ef það gerist þá gerist það, en ég er ekkert að spá mikið í því. Færði í Kópavogsvöll í næstu viku og hlýtur að vera þyrringur í maðurinn? Það var svona fyrsti leikurinn þegar ég sá leikadoktorinn, það var svona fyrsti leikurinn sem að tjekka á að koma aftur á gamla heimavöllinn og spila á móti þannig sé erkifjendum. Það kýtla mjög en ég meina ég veit ekkert hvort ég byrja eða ekki, þannig að Haukur gæti orðið klár, þannig að við verðum bara að sjá.